Chai, chai, chai! Agadi na wine baby. Obsession na bad thing. Obsession is the worst thing wey fit happen to a human being. Agadi na wine baby type. My people, my people, e don follow, e don scatter. Kasala don burst. Kasala don burst. Una come closer, abeg o. No be only me go hear this one. I have to share it out. My people, this one, e too strong for ear. It is difficult to digest. Agadi na wine baby, I will ask you one more time. What is the color of your problem? What is the color of your obsession towards Queen May and her family? Please let us know. My people, yawa don gas. Yawa don gas. No be human being dey do. Just know. Make I get all of una face. I wan dive into this matter, but please give me 1 second. Thank you for your love, your support for Queen May. Please like this video. Share this video. I beg of you. Subscribe to my channel. Drop your point of view. It is very, very important and valid in this my platform. Now, as e don come outside, my people, we dey hear say Yul Edochie, he don go cry for him eldest and senior brother, Leo Edochie. But this time, the crying na different one, my people. It's a different one. Please lend me your ears, I beg of you. As Yul Edochie reach him brother side, na like that, him come dey carry face like person wey something dey disturb am, something dey really trouble am. Like an elder brother that really knows his younger brother, na like that Leo, him come set am aside. Yul tell am say no, make dem go outside. As dem come go outside, Leo sit am down, tell am say, "Tell me wetin wey dey worry you. I know you, no be today. This thing wey dey worry you is exactly what I noticed the time wey that woman, Judy Austin, carry belle for the first time. Na like this you been dey very worried and upset. When you come tell me say Judy Austin don carry belle and she no wan comot that belle. So tell me now, wetin be the problem? Another belle again? If na another belle, make we talk am." Yul say no. E get something wey strong pass. My people, please una listen. Na Leo then say, him come sit down well well. Him say, "Okay, say it." Na Yul Edochie come dey tell him brother say, over a month now, Judy Austin go wake up, tell am say she don dey do am o. Make Yul Edochie no just object. Make Yul Edochie no talk say, "I no want," because she ma, she don even do inquiries and they say it can be done. Leo come dey ask am say, "Na wetin be that thing? Speak normal, make I understand." My people, please, this one e really strong. Yul come dey tell him brother say, quite sure, Judy Austin, him tell am say, since wey Kambi kpai, him dey notice Yul that Yul no dey for him own sense. Say Yul no dey behave like the Yul wey she know, wey she once enjoyed well well. Say quite sure dem dey come outside for media, dem dey do all these things, but after much more, she dey notice say Yul Edochie is always looking lost and confused. Say she know the reason why Yul Edochie is like that. It's because of Kambi kpai, abi? Yul come dey tell him brother say, "I no respond to am. I just tell am say make she leave everything. Say even I am healed already. My pikin don kpai, I don heal. So that chapter na close chapter for me." Please listen to me, my people. This one shock me. This one shock. Yul come dey tell him brother say, this week wey we dey now, on Wednesday last week, Judy Austin bring me some affidavits. She bring me some documents. I no understand documents. I ask am say, "Wetin be this one? You dey do investigation for something wey I no know? Wetin be your own plan? All these documents, I dey see my pikin wey kpai, Kambi, and I dey see Star DK inside the documents." I no really know. My people, my people, they say, Agadi na wine baby come tell Yul Edochie that because she dey notice that Yul Edochie no dey for him senses, because she dey notice say Yul Edochie is a bit lost and much more when they are together without acting Dem just dey for house. Yul go dey behave like person wey something dey do am. She don go talk with some officers. Na so dem say Judy Austin dey tell Yul. Now Yul dey tell you. Agadi na why baby don go talk with some government workers, civil servants, both in court and other registry, say she wan change Star DK name to Kambili. My people, my people, na wetin be this o? Na wetin be this? No be the height of provocation? No be the height of provocation? Abeg, make una talk am down there. I hear this one, my hand everywhere scatter. Judy Austin now, e wan go change Star DK name to Kambili Yul Edochie. I no know, my people, please. Am I the only one that is feeling that Judy Austin dey try to drag Queen May outside, provoke her, search and look for the extreme for Queen May's patience? Abeg, make una talk am down. Is this not the height of provocation? Oh God, no be the height of provocation this? How woman go dey? Yul Edochie dey cry for him brother Leo, say, "I no know wetin I go do." Say since 3 days now, na just fighty fighty wey we dey inside house. She say she don make up her mind. Say she know say if she changes Star DK name to Kambili, Yul Edochie go come back as the Yul wey she used to know. Because according to wetin wey she dey explain Yul give, if dem come dey call Star DK Kambi Kambi, Yul go come dey see say na him son wey kpai, say him go come dey see am inside Star DK. By so doing, Yul no go come dey feel and no go dey look lost. Him go come dey heal fast fast. Say she dey notice say Yul Edochie e get one kind of internal unhealed matter inside. My people, my people, I don't know of you o. I don't know of you. But why Kambi? Why Judy Austin? Why? Wetin be the color of your problem, your obsession with anything wey na Queen May own? Wetin be that one? Please let us know. We need to know. Now dem say Judy Austin don carry documents, affidavits, scatter, change of name, consent, this, that, many, many one wey she don carry put. Wey dem dey ask am say, make Yul Edochie now, the pikin papa, suppose to agree, sign. So Judy Austin carry all those documents for Yul, make Yul sign say him dey agree for the change of name. My people, my people, and dem get for go registry, dem get for go so many places, and Yul suppose to put his signature that yes, he wan change him pikin name DK to Kambi. My people, I hear this one, my head scatter. My head scatter. Agadi na why baby now, he wan make dem dey call Star Kambi, and then Queen May go finally know, and then she knows the implication inside family, what that means. Because Kambi don kpai, why you dey provoke Agadi na why baby? Queen May, she don take am say na God knows better why him pikin kpai. She no wan raise any kind of wahala again. She just take am like that. Dey face and just dey do her things. Dey heal on her way. On anything wey she dey do, she still dey remember him pikin wey don kpai. Now Judy Austin say make Yul Edochie no ever, make e no try to insist. Say she don make up her mind. Say Star go start to dey call Kambili. My people, chai. And then Yul dey cry for him brother say he no know wetin wey him go do. He don shout, he don scream, he don tell Judy Austin say it cannot do, it cannot be done. Say even though him be the papa of Kambi wey kpai, but Kambi get mama. Say no matter say dem dey drag drag for Koti, all those places, e get things wey you no suppose to do. Say make Agadi na why baby think of wetin wey people go talk in the medias once they start to dey address Star like Kambi. Say wetin be the meaning of that? Judy Austin say laye. My people, Yul dey cry for him brother say he need advice fast fast. Say he need advice fast fast. Something wey go do what? Stop Judy Austin, but stop am permanently from going ahead, from doing wetin wey she wan do. As she dey say, Yul must sign. Una know say Star na small pikin. Mama go sign, papa go sign, and then papa go give him consent, go accept all those things, all the documents wey e require. My people, my people, Yul Edochie dey beg him brother say, Please, make him brother help am out. Make dem call Agadina Wine Baby. Make him brother tell Judy Austin some certain things because he don talk am, he don tire. Judy Austin, she is nowhere to reason any kind of sense inside the matter. She don make up her mind say she wan make him pikin DK, dem start to dey call am Kambi. My people, is it because of that dem kpai Queen May pikin? Is it because of that? Because Judy Austin dey obsessed. She now want to make DK become like the first son of Yul Edochie in all angle, even for the name. She now wan make DK heir everything of Yul Edochie, inherit everything, even if na one pin, even if na one boxers for Yul. She want make everything be as if na Kambi. Because I no understand, no, my people. I don't know if you people accept with this one wey Judy Austin dey do, but me, I see am say na a way to provoke Queen May. Na a way to make things more worsen. How Agadina Wine Baby now? He say the reason why she wan do am na because Star DK is still small. So Star DK documents never go far. No be like person wey dey like primary or secondary or university, you go say how many documents we go change. But now, he still dey nursery. So dem go change the documents fast fast before wey he start to dey grow. And then he will be permanently called Kambili. My people, my people, I no understand anything again. Agadina Wine Baby, wetin be your own? Mansion, dem no agree you enter. Nteje nko, dem no agree you enter. The brothers nko, none of them, they are divided on their own opinion and their own point of view where you dey. And now, you wan still put sansan inside every other thing wey garri dey. Say yes, now, you wan make the pikin dem dey call am Kambili. My people, my people, wetin be the meaning of all this, abeg? Wetin be the meaning of all this? Yul dey cry for him brother, say please, he needs an urgent, wise advice. Dem say Yul tell him brother say, "I need a wise advice. Something wey go comot Judy Austin that thing and make, if na to warn am o, if na to talk to am o, anyhow im be o, but make she comot that thing for her head because the documents dey for table. E don dey." Judy Austin dey ask me say, "Make I sign, make I sign," because she don pay some money, both for court and for other government ministries. So she no go allow the money, make the money just waka like that. So she needs Yul Edochie signature fast, fast. Na im Yul run go tell him brother say, "Please, help me out from this because the one wey I go hear." And na true, my people. And na true, my people. Chai! Agadina Wine Baby. We know say you dey obsessed with anything when it comes to Queen May. But for you to do this, e dey show, first of all, how petty you are. And secondly, how I don't understand again, people. I don't understand again. This one, e pass me o. E really pass me. Judy Austin, wetin be your own now? Queen May don dash you Yul Edochie. Take am, carry am, use am. Do anything you want with am. She no send again, but for you now to trespass boundary. Now you wan call DK, you wan make dem call am Kambili. And we don't understand now. For me, I dey feel say Judy Austin is just trying to provoke Queen May because as Queen May dey win, she wan do something wey Queen May e go lose everything, as in say lose her patience, come outside, come now target or focus Judy Austin. Then she go say, "Ah, see una Queen May, who una say she no dey talk." Because this one, they say, na live and direct o, na live and direct. Documents wey Yul Edochie show his brother Leo, Leo was nodding his head. Even at some point, my people dey say, Yul come dey blame Leo, say, "That day wey you follow me go Judy Austin village, you for insist, you for tell me say you no dey go. I for no even go their village. Now, this thing no for prolong like this." I no understand if Yul is regretting getting Judy Austin or if Yul is saying it because of desperation. He wan make person help am with Judy Austin. Make Judy Austin no go along, carry along wetin wey she carry for her mind with documents, affidavits of change of name, consent, many, many things. My people dem say the load full like this, paper full like this, wey dem supposed to sign, but Yul signature is needed. My people, I dey come right now, eh? I no make this video too long. I am coming right now. Please drop your comments down. Wetin una dey see about this matter now? Wetin una dey see about this matter? Thank you so much. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy. Please like, share, and subscribe.